A very good morning mwancho murigerea ogetembe television ritkeriga ritko ria Jumatano. It's a Wednesday. Omongora twanchiri chitariki mirongo ibiri na emo karibu sana asi omuroberi wetu ani agatembe asi ritukeriga rinde tunyara gusanga asinchira yoboime mono asinchira ya bene nabo konyara gusanga na intu asi omuroberi oiga erinde tunyara gukwanira abera atatu ayo agenderete kurindo kwa bokire buya nabo konyara kulika ujumbe ya Ochegase studio nabo igo nabo konyara gusanga na intu asi mitandao yeito yekirero Gatembe TV Gatembe FM. Good morning announce ya sori mwancho murigire no korenge kwa nauna kwabwate obotuko obotoerero kuruka Matilda Kimunto oyu bubaikwa Akimunto koro tori ko nkwani. Good morning. Oh chokoro good morning madam. Yes kati kiri I am the one. Nale ukubuli na How do you do? I'm doing good. Esikati kiri. Nokigaraste muno yokominyoka. No ivani bana rende gosida banafunzi rende kuikarasta muno muntu kominyoka style fulani kwaraza kora duniani. Matilda. Yes. Eki abete ngaki. Mbuyutuge eke gusinkera buke goteba mbuyutuge eke gusie kitigango kinyurane ngotebi bono nari ko bwakire kwani ne tochi kwachire gocha Good morning estima yagenda chinsagete lakini yairana bono kwibanga bwaki so karo kabo mororo umanyente mbo mororo ne pokisi twereri na beru mororo mama. Okay, bono rende. Good morning. Good morning, madam. Good morning, madam. Toske bosio tigawo. Yotaka kwengusa. Tori kora bowling when you were away. Anyway, while you were away, sisi we were doing good. Ntumbu ya twarenge ekirotare ngoro. Okay. Yes. Kene ke yogia sare gete biringo china konya. Na abuno mbagere tukomanyeranga kiobugima na oboliga mbire biro byo konya omonto yo mona asuka mabu na tuliga straight nande ku kontebi mama ke muntoma ekentonke yo giasare gete biringo utina konya na ichake yake iga no na agotire endagira yasare gete straight sengenjote ngaki wakora kwa mama kisokoro chino mwaka chemisi okoro ke bache tumbiri esiringione gabane senete gumene rep daktari omuisie tente mochikoro bwatandi rakini bono igani gokondoka school boy mangana ye school waro rasima tosome bono yabere bobe bono yabere bobe bakungu bonsi wasomere wachakire wasoma straight abakungu bonsi bibana na barabate bate ne school bagoji njenko letera yo moga ne kurende ne yanga ye school kabisa ne bagi kwaraza kera dunia na mo korete shopping mama ke muntoma mongi none nyagwesema na murusi tibuso aiga sa so geteri uchiri motese teri nkamoreta kamote baby enjoy na kwabiri dio chiri kachiko jana matimonjo matene bulletproof okay nkamoreta straight aga Ngutu guterora ale chinkwana iti chao esengencho bono mambe kwara kwani no mwancho murigere no motegerere kyagera onye andake igoro kwa budget njira geto gusugwachite gusode school kwara mukwanire omanyenga while you are waiting yokare kubolinga ebintu mbyasare gete mbuyagendrete bono wachire wachakire nande goteba mangana omurugyo kagende school omwancho motegerere no mwancho murigereri inche igoro itukoria igo na so gete kwarazangu asengenjo ne school botambe nkoruga iganyorire gochie school ngachiko sabo mwalimu libaga nkamotebi ngaki na inche nimbwate kabago kande iga nkonyora school fees bono gwantiga na chicha sanga pisa ine no igwete agantebi ngana igwete no igwete lakini tare mangana sokoro aikiro gonya gusingirira mangana yeskuru manyete ngaboroki wana bange batigarite ya sechinga bakagenda ci school sana marangi ekera ronkilinga abange babo nasingincho yobolemerwa nabange bale binyoro nabange bagendete gusaba obukonye linda abana bagende ci school kolinde nande yatukanga asaba iga bataragenda ci school nengorene sana mbaroro basiriti abancho babo banyara ngo so mwibuli osirire amatuko yoko igole school noroche no murobele osibi inoro ko kale ko iraba ibuli bwango mapema utiga bone ndungire geka ndochinga kiangosa ekira buruki wabaiga ba grade 10 bagosoa ci school wate mbura yoko yandekero igwete sikati kiri kwagenda kwanya gochinchi school wate abanga tutageti school gete wakoraki kwanya wonchukana okonya wonche chi school kona gocha chi school nkora
Lakini akatoka na abayahudi bakamurora kera kogenda iguru abagalilaya igonche bono ngoncho kana chisukuru abagalilaya bakamurora kera kogenda iguru nabalilaya na abagalilaya omaite kero ukona mangana abagalilaya abalenge gakwire ndiga noroche gaigaga Sodom na Gomora ya atigiti bono sokre into nare otebaneke omuibori oimokire oitomire akwira omwana esukuru ekonyora ng'anda ake gose nomong'ina gose nomogaka gete na baro achenjeti yanga ya mugonda tebenga tigangire omwana esukuru mbate gose nechiribusano oikire omwana oyo ige esukuru okwana n'omwarimu omwana gusonyora deputy okwana nere omwana oyo ya grade 10 agosoa kome konyora ng'a omwana ori otebwatige gose onyore gose boarding otebwatige box ya esukuru nebintu biri abwate batebwe ng'aira nanka morigiti besa mototererie chiga mwaretire gose munyare kana morigie school fees bono kwamenye konyora ng'a omoibori oyo igosoire matatume kare n'omwana barama okamasa imogiti gose ne basha yoga akoira nanka sokoro kwebori ng'omoibori oyo yakera akoira nanka ng'aki nkaro ng'aki bikari ng'aki gocha yaba ebicha yokeringa moikire esukuru koira nigu n'omwana oyo Charles imagine bono kwamanya kwebori omaite okorigerera amaino obutakambura aroro sana emechano neraroro asichinga ukotari uwanja kwa omoibori tari uwanja kwa omorokio na boigo andake nonye nasense moyo omwarimu nabora nyore tari uwanja kwae lakini ngagirete ng'a aiga gochiaba too much gose omoibori nabakwengire nonyora ebirengereri gose nonye chialsa chiabokire ebirengereri stress chiachakire korende namange asibari yabuchi amache yani gochi yaba too much nabo omoibori akwengero igo mwancho omorigeri nabo igo motegerere nyoko ogenderete gwetera buna ayo andake ogenderete kung'ang'ana koira omwana esukuru gose koira omwana esukuru ira nigu kwamotoma ande ririo okanyerete ng'atiga nyore esimi korwa esukuru ng'omwana oyo igo anchire osoire erinde ng'ego noe chiwiki ibere nyare komoira na esukuru lakini kwamanya konyora ng'a ririo okanyerete esimi kwanyora n'omwana oria okoirana na uniform nobororo obondene lakini rende nogosaba goito ng'a ebinto mbibe buya nabo igo tokoboka gose kera rituko tokoboka good morning rituko ria Jumatano nabo igo karibu imeyo moroberi wega bwetwani agetembe ase ori ogendete kung'ang'ana ase bari mosireire na bamino ase bari monsi abande barwarite ase chinka au abarwarite ase nyagitari etukobasabira ng'a okobwena okwabwanga ase moroberi bwetwani agetembe sangana into chinsemo chia Facebook Getembe TV chinsemo chia YouTube Getembe TV nabo gusangana into gocha igase studio wetera ase number 0726447367 manyete noganyete gabo mapema omwancho omorigereri n'omwancho omotegereri nani nabo gosanga gocha ase tore ase namba ekobwatia 0741583878 mapema haleluya nabo akonyara gusanga na into aiganya rero tumanya ngaki esigino ebwatete kayabokire koru nabo igo ngaki ng'obare nere ibiyo moroberi andake nabo omonto agotebora nyore bari ne family yae nakonyora n'omwarimu oimokire gochia esukuru nabo okonyora n'omwana bodaboda narorora osoire chae meboni gobegete Getembe FM narosoire ekibago kiaongereke ekibago chigose nonde munandeiga koruka bona makwani au kayo gocha watu bogo singa yo kon family esigino yao esigino asengonyo common family gose nyumba mwana nyumba mwa kore studio gose watebire kibago kiawa na keke esikati kire lakini nare kogotebi matiri taiga ngibona kwari kuri basi ndongire kwale okwana kwari kuri basi ria beseri nche nanya kuri basi besera kwaje kuri basi nanya kuri basi besa omwana one oyo kurukunere Brian yone kabisa oyo lega tayasi parantulere ga omwana one iga tebetika kita nkonye namba ya matiri tankamatiri nae kura muretere ndabo mungina bokonguteresi no problem omuntu metisukura no tukubachanira risha bigi ria okwaniri ogotebiria ndake omonyarukori ntagete gukwana nere tikwamanya gose nonye no muirio no gose no muntu twasometere wachakire komotebi no isi komoreta be people bononga yuko lakini Brian namo etere namba agagutumira Charles yone ri 1000 nando kamakuru kali nekio kwa Brian ye namba yani
Ki Brian yone omorore Madrid iga buri gikubepe muicie tente bono ase amashabiki eshimambo ate gochiese osa maskani ali ngete amashabiki na wege timu family ya Getembe TV Getembe FM amangana yo gotabaki gikubepe ogolibasi nyole chibesa cyo mundu nchetini kolibasi ogotiga Safaricom yokirani oso mundu kago gwakira ryo thine wrong number nabo aromukubwati umete amanchira neroro abinte biboneta gokorwa asokubwati amachi Madiri tatikaba tuangerezimi yes tari mangana nabo wakesimi yao Gas Studio wetirase number 0726 447 nabo igo wetirase number 0741 58 38 78 good morning tinsamo chirioto watitekoro nabo igo ngaki signal watitekoro ase ole Getembe TV Getembe FM good morning. Hello. Okay. Okora mbona ari kunyerigi. Mabe. Lakini etari mwangana nabo. Gaka oye beka sekretari gosuka. Bono ritwari tibiri nkuminyokale okwanyoro onyoro oricha ni gugure yakubwata. Etarawa la kurinde. Hello. Etwani ya Getembe. Good morning. Omaeto salibo mpani ntogaki. Omaeto muntu mwenye yakubuka mapema. Amaene. Obworo yaya. Omuntu mwenye yakubuka mambia chuni. Mambia chuni kogenda kuliria abana baye. Obworo yaya. No saligaro mworo. Mbozo tala ikaga bakabono. Pati. Okay, mwekere watero okuna lyala ate kwangu yatutaina kinga ikere sarenge. Ya mbale presa buga. Tari mangana. Eke gusi ngere gwasali aye tindi ko batebisai. Eto tebalitengo. Bona igo omuntu obokire sai igakubwata litengo. Anyway, aso murobili wetu ani ayenga yotakiriti. Asetwani nje bono go seritengo lya nali chakire gas straight. Omatere talitengo talinga no murobili ritogo chikokora. Murobili no litengo nemere mweli okora seritengo. Tare mangana etwani ya Getembe. Good morning. Hello. I am Adili da Kongologo. Joseph Naki. Wakire dada. Joseph Nyamatale expressing guru matara. One naomba wate buwe ni faziti. Wana nyuwete ngambi wate tinda manga wabo saranga wabo kire. Kobo kabale. Osi gate bereke wezi mpaka wate. Mbia mono. Abo ke gomo sani weme tinda mwiwe gana mukamati yakini yomara tere kulia maita. Ano lende no no yo por una cara me tomato que me llama anda yo ponga nere Diamano da un meliki melki ano lende que parte ya que tembe si aquí acabe ngoro tuende makiga esinambie wati tembia mono hello twani hello andi wakira na ngoro wakira bwana Mbiyadore. Getembe ngora tubeyete bosta stage yana boda iga ngora litiko ngora to tegere ngora iga. Mbia mana sana. Na ko kwenye sieta litiko kara bosta stage. Mutu wange simi moesimi. Kara kwenye mwe. No muova ay bano no muova kara motiga. Mbia mana sana. Etwani hello. Getembe Wakire wia. Ay Madiri da Wakire se. Mwaikira bwando ase muri chofri oboja gotoka. Matiri takwa manyatire etangi.
Onkorogo ta kwera ngore sukuru boy ga kira ngorango chanda sore ngora. Ladies first. Onkorogo mbiyore. Mbuyande tato mwana one na igure buya. Neke na robo kwenda bwa kira buya. Na babwa dira bana ba mindon ko ubona mambina babwa tabuya buna mure iko. Na basali utoli na maya na batigira so monena. Yes. Omonena dorali tukoliera buya na ndebuna lia jakira buya iga. Amagomba wodi ndo jembuya tole. Yes. Itudu masaba. Omoe musio ngandia maya. Omoe muda sako bera abero buya iga tukoliera buya. Ande tume na njonkorogo. Omoe musio ngakia koroku. Ni ndalia kitata na nakomoro utako chakora mundige jura munde tera. Ndiabona sana. Good morning yetu anielo. We. Karatiga. Onkorogo. Ili. Na madida bwakire. Wakire wia. Nyasaye no muyato igiri twigari amandu. Ama tukonsi. Bono yo gakoro kuna apeli makana ekegwe toro semo ya Western Maate. Western yibwatitira udandikiria. Yetembe FM igoro. Mandasi ayira bu. Igoro. Mandasi abete ka onkorogo nayo utari. Kwekire roto imukia ria igoro. Nkingo jira nyanto mere muna wato mete igoro. Nyasaye no muya no tora mukukwana toli mpaka jinsi riji gukora ekeneke bwe. Ndiabona. Bono matirita. Ayi sigino ya honga ye kubwatira. Sigino ane bwatete fere sumate bwatete taiti. Sigino yana bwatete taiti. Tegero awoni shabike eliga zubwate chisimi beresa to tumanya gukora senseme yiga. Matirita bwakire. Ari agendete. Etwani agitembe good morning. I'm fine. Wakire. Yo never nisiku transmara ngararo. Yes. Amba bwatete kamiri korungarara. Evans. Elieta ndi arorobete. Ria nge buya. Transmara to bogete buya kabisa bere. Ria robete. Muya bona. Ngen kwane rio onkorogo. Na itabira angai mwale ngeli ria robete. Okay. No problem. Tari magana sokoro. Ntenga abantu mbiya bale bagote besigino mbiye bwatete. Abo sogote bangalitengo. Tari magana. Matiri tairi tukole igoro. Yes. Yona renge gali chinsemo chia seitunka. Na chete go chioro. Matanga. Seno irenga chire. Seno irenga. Seito ncheni bwate seito chinyinge. Mata no muntu gutwara bu ura seli any time. Tuera mata yunsi kiagera inkio tago tebrenga no muntu ratware sino chinyingi lakini ndio tebanga manga muga kuri ko nyanko batebi ga kenari nyangau igorna ritwa mweneti tukamukorera sere ya yengiya yoko enda kwae rakire ndibona kero kurigerira buya kabisa ama ena makuri na masensi onde bwensi nkurarari abeta chiri abo munda yani abo mutaka abantu mbosi bagutumuka ero mutoko ni oranga tamanyitiri tukoria no nyina yekiro tamanyiti tageka eligo seri tukoriri ombwako ri nabo igo no nyene tagekora nyare gutumuka aso wenga ndatebya abantu baminto ba munduro bazi amona gesarayo zingima igonko batebi pole sana oyo minto ntwa mweneti bono nchenda tebe ngaki pole sana togendere nande buna tuli igo uri urarwa nande urabona otuli mapema iki agera nonye bono igase chinga kichiga ekero tukunya gukwana mangana ya magombo na mangi akorekanire gusena bangi basiriria magimabo ututiga ntugucha ko gusenta cheko ya murekirayo abukurika ujumbe yao mwancho mutegere nabo igo murigere gochega ase studio betira stage number cheto che studio ekero uchakana ile tere otsinse bochiro koro nabo igo nyara tumanya ngaki omorobele gosenga kiesigino ebwatete korwa chinse mecho nabo igo kero turachie ko yarigereria ali agendete gukorekana korwa chinsemo okubwa mono aiga ase ense yeito ya Kenya nabo igo asorogongo rwagusi ntuchinga online bakare ko myaka sokoro bitinye sibi yao olikire ujumbe bitingo okolikire ujumbe aiga nalikire ujumbe ga no monto koruko man of action nyancho Kenya bere ni ga konte binga onkorogo na Madrid na bomba bwatete biya
mbia mana sana Moseti Innocent Kebandi agotebanga nore ime yomoroberio agoteba pamoja from Rikenya Village edu mzazi ya Nyamache Wilson agoteba kurabu basi Nyamache Nyabite naboigo bana basi kebaso agotebetwa ni agetembe Geoffrey agotebanga Geoffrey Onkorogo na Matilda agotebanga kora doa Qatar nigo akubati umoroberio kigima Enoch Mochere agoteba shikamo Matilda nyasaye onganchire na rore ritukeriga kroisebania boda agotebanga no wale na gusabire timu ya eri bakoranire mirimo rituko ligi ya Charles Lwanga watatuko live tulivyo mwalimu Charles Lwanga no murugio ya Jacqueline from Nyamira County awataba no arime yomurobere na bigone timu ya ndocenga na batagiti abasubati akubate nga women agotabanga Queen Wednesday Benjamin mwana wa Thomas awataba watching live korwa bubasi boigesa Kefaso Nsongo awataba akire korwa Lanet na Kuru awatanga following live kama kawa na boigo Katie Achino agoteba hello Saseni guys ndochenga haya intera yo kai tagete Saseni guys hello Saseni guys okay it's good morning mbona sana Katie ndochenga ujumbe yaikire korende nonye kere ujumbe ebwate amagana gabu yaikire aiga as studio Fred Moga ateba guys okay Saseni guys nko tevinde kero twasokire gusembage gaye tent nko tendinga guys ingiri minute kiagera ndo chingo guchanda likale sana Fred Moga agoteba kura St Peters Nyakinyomisia Secondary School agoteba nga no areme yomurobero Christopher Tandi agoteba akire byakorwa burangi Kenyambi omosori bwegesusu agoteba Grandi Dennis kurwa na Kuru City Salams Club Peter Mayoyo kurwa Nyamanengo toreamo n'abantu bonsi banyamanengo mpaka omwerio PK Fresher kurwa Bonchari Riana Macme present na boigo Hilary Mosioma ataba kurwa Kangemi wika Rio Manga Keroka na boigo oiga Duke Nyakundi kurwa Kino 87 Kiambu Tionde in Margaret Kwamboka ndoche she's clapping ama awakachinko beiga betinga naki akaregote kurende bwakire bya na inde mbyo mono sana sogosanga na into Jelda Msupu agoteba Lockdown kurwa Gitare County na agotebanga ni senator okay Elieta akweroka Jelda Msupu agoteba nando chenjiri username wagotumeka ya Facebook umanya agotera nigo bachinji tauni straight Senator Msupu ngia okorera agoteba Lockdown korwa Gitare County ni Senator Msupu okay hapo sasa Eric Nyamwea agoteba korwa Nyamisaro Bobasi pamoja Egesio ya Sosera Jackson Onsare agoteba korwa Sosera kama kawa niko ndani Riwa Nkwa Keriga agoteba korwa Bombure Chisaro komo mpaka omwerio na boigo Dominic Marube agoteba pamoja sauti ya wanyonge good morning to you Ocharo William watching live from Sensi Kisi Pilipili ho agoteba nga korwa Tibani Tionde in agoteba mpasiretie omwanchwa obo Simon Ebirondo engore na ucha sabantu batimani mete sokoro igabuninka nasiretie kazi ni ane nasiretie kazi ni ane Jesus Christ tari mangana Dominic Irere agoteba good morning korwa abo mokora Bonyakera na boigo Rogers Nyariki korwa Amsterdam Msurengia agoteba korwa Bonchari bomwanja na boigo Ndayanda Mange use na banda bange bali bagende tukolika ujumbe cyabo gochega ase studio Facebook Getembe TV na boigo chinsemo chiria tia YouTube mwancho murigereria Getembe TV korende naraiga na inche ogontebi nganje ngoro kubosire kuruga ali chinsemo chia bosire bwebirenge igagontebi onkorogo nabo mbaligereti na Matilda gokonyora William Kirama kurubu Murenda munkwaneri umubasi gwakisobu bankwaneri mbonsi straight tari magana sokoro ase bali bonsi batomera ujumbe wote gas studio mbiyabona sana gendera kolika ujumbe channel na boigo nonye wetira SMS na bejera sekirori TV yao ni namba sokoro namba 0741 583878 asichira mbe chino pokulika ujumbe ya ocharoro nyale gutumanyanga kai obwati omurobere koro Matilda ngakiosi arokalinde tari nasi arukarende mangana machiri kotokonya kugamba iga matira bakonyora ngana lindi liachire style fulani Matilda nabona arwetanga hoteli enene sana omochiomo nene iga so mochito bosongo okay bono linasona ikaransi hoteli ngaba kamboli nkiokoli bakandetere ekwende ngaseti ngosoma ekinkoli
Engazeti gose menyu. Nabo naigwete na warwete menyu eyu menu. Okay, bono nkareta ngosoma ndi. Kingosoma nkabate inga stew. Lieta stew na aro jeri kangokia. Stew. Skatikiri. Nkabate bono mento bukima. Kwa zangu ra duniani bakalete meza. Wonko nyakoragira na bonga agite isabu chipesa natiga nyumba. Use nombu ate muku. Natika nyumba. Ogutara na cash. Bono ngachikoso yo kaboko muko no kine na makima ina alire mbwatete. Bochiko cheki pesa timbwa titiganje kisimi ya name otire mbia otire rambiri. Okay bono ngwa kesabu ngakingokora mwaka chemi cyokora bo matino mungaini nkoba chino muntu mungaini. Okay nkara nkali ngatigalia gatalia kamo kenyama ngatigali na gakima gake nkamakuru ngaso amae gagaigase bagutuguto bochabo kabugori engi kayeita kareta nkarutaga kabate karaigwaye ubunaini bwane wachakire gosira ubuno bongaini bwane bono bongaini mboyo gabo kabate inchu wangu abu ko bo mungaini korua senseme bono yubuna sinatu meto bongaini igo naro chinga kitingo kwana ngengiere se ndagira abantu batike karangeri uri ore ondetera kabate inchu wangu madam sokoro nduri wanchira ayo ya akamaguru agantebi akipore tukwana sokoro bintu bune abantu buna no mubone tekubeko biare kiagera ekero montako ire ndagira oko ire gasi bogete okorete ire gasa sogete no moyo mbuya omoyo bwogwacha ndagira kwa manyere konyoranga andake ebitoki mbiyo kwale ko mwesi myo motebitiga ngende kankoletere chibe mwesi kwale ko motigere si no manyenga chi ebinte byo gukwana gose ebinte byo gukora chi hoteli chinyingerero nchibwati chi CCTV sokoro kabo mungaini njirintete ko banye binte kamera nchiri chi hoteli igo bono the moment bago choko manyanga omuntu oyo njira niragare koroga umaite the moment ko atemire kwarorire ngo nkyaweteti ngere tori tigalimo otabunga tori tigalimo lakini bono nande no chotebenga ande gende hoteli ene na no korebo onege to document after some time no chonya oreka batebire nga ya umuntu injira nera kale go chotebe kwani eri ndagira yaye ekale go chiyanyora umuchando ryoga bono gende hoteli muri ukaryoka bachake korigereria chikamera gose ase narora gendo chikungainererio nyora umuntu arigerete korose kamera kuminga ki e customer yenga ye imokangi ekachikori kwa ira nenki kwarutire gabo igo bintu bune bichitabye cyo ekine chimbwa chiri cyo tokogikiria botambe chimbwa chiri chire cy'abantu batari abarongi abantu batecho ekere nchare kuriete genda muuragiro tugukwa nenchara yeri tukere mosokoro okay tari mangana waikire soko bora straight no igete soko bora tukunya gukwana yanga enchara kiango onye gogotebe enchara nogore TV oroche nogore TV nogore pigipigi nkogora nyasaye mamake muntu nkogora pi ikiagera obesa babege tabno obesa bosini nkogora gochakire TV ngole tingatingi kinarure gasi ngoje TV nerongo ikaranza gali narigererie pigapigi yankobire maikuruongole ekwerende ye mokobe kamache gakenda ndagero okobeka yakende preach ngole preach preach ngiokodra preach bono nkobe kamache preach no maite ningi bridge no maite ningi gotenege machine iri okoreta nyumba kwabeka igwa socket eri nige koro kwe fridge eyugo kwanera no boraro bridge no boraro gose daraja ase abantu bange bamanyete korende tari magana ekiro kugenda alia ase soko bora nigo kugenda *7# or 710# sokoro dai tori dai *710 gose *710 nabo igona ri 710#. Okay kera wachire ogende onyare kuyogoso ase chiro ya soko bora ochore option 1 egiye gotebana active bids ebinto biribire ase chiro ase ilituko oliarero kera kwanyare kurigereria abo onyare gochora ento kelio tagete ase ritukeri gari rero sokoro nganye tonte binga rero ase soko bora ninki kere ime ye chiro ninki kiraro ime ye chiro rero ntubwate tingatingi ntubwate TV na nditalia yemo paetero tigo mwancho motegere no mwancho morigeli aigore bweka arigereri arore bintu tubwatega abuna amaguri na masini ni live and direct tokoni andigori mwancho morigere na boigo mwancho motegere *710#.
onyare kugenda ase soko bora ore option 1 active bids origereria bintu bire ase chiro kero gwachorire active bids onyare korigereria gusekeri gwachorire onye gokonyora ne TV gokogoki okonyora ne pigepigi gokogoki ase ritukeri rero ase chibesa chinke kigima nigo okonyara kubeka enamba yegentu keri otagete kero gwachorire kero kio omanya goso ndote nga rero ne bwate TV 55 inch bado neraro motorbike boxer o neraro na 125 Kenyan shillings fridge neraro buda kwayeteba lakini aye wate bridge fridge neraro motorbike TVS neraro goso ne chishilingi emia yamo nabo igo ande motorbike boxer yende na neraro na 120 shillings iko mancho morigere nabo igo motegereria so agari chinsemo chiritia star 710 hash okay onyala gosoa ase soko bora active bids na mbeyemo alafu so egabo origererie keri otagete onyene motorbike box otagete ngotagete fridge gotagete ATV na bogochore option eyo alafu ikwiresa account name otaragenda account name yes. Manyanga epiga pige likirege boxer siringi 100 osiri chioka. Okay. Arafu tomanye gocha fridge yeje mwa kwante fridge igeko ekogorwa siringi 80 actually chipigipigi chirisa torero chipigipigi na nera igane TVS pigapigi TVS nero siringi 100 box na nera siringi 125 okay ATV 55 inch nero nigere siringi 60 kaki siringi 60 pigipigi 55 yani eti ekero gwachorire keri otagete onye nambe mo namba ibere so account name Getembe TV ribwataine Getembe FM ribwataine Getembe ayekarari kangaki Getembe TV arafu koraiga amalika yaba make malika ya make gutachinke Getembe FM chinu gutachinke tori gotigari bagagatiari tobeka eyiga abana bago chibabwa gose eyiga abana bago chibabwa ubeka enke teba chino gutachinge gose small letters ayo aikire kore no mwancho murigere nabo kumyoka bwa sichiro ya soko bora ase wetera star 710 hash onyare kogendera nabo gose ichiro nyare kwenyorera ekento kelioganete ritkorera no nyene pigipigi TV fridge ase chibesa chinge ekegima korende sokoro kuira na ase county eri ya Kisii ase bunge ye county ya Kisii nigobono aba MC batatu abo chigari cyabo cyanyarete gwatwa amagoro gose cyanyarete gutorwa omwako eto mutinyo kome na kabere bono banyare kwe murungane gose ritkore igoro banyarete gusange birengere byabo nabo igokorokia ogotagokigwa asengencho obotukiti bora abo korekana igoro yege korekyo nekiro bono bakobole buna serikali ye county enyara kwene kyabuna yemukirie egitambukiro kubwatekana nenganeyo umuriketo Daniel Ontiri no roboti rwa Sinchira ekubwatia mapema omotinyo 12 omwaka eta egati ya ba MCA kurwase county ya Kisii nigo basarete gwe chigari cyabo na gutolerwa amagoro n'abantu batamanyiri chingaki bagenderete nebikaro byabo engana yagechite na yangusete ebirengerero ao chingaki echo went assembly with a normal plenary session and my peer told me that we have people who have come around 20 people who are in masks and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court. And some of us, we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Asobosali obwo abobisa babanyimbo niko balieteira gochakyo botuki na kubwatokoro boti igoro yobotuki bwabo na gwekekero tokogendembe roboti ronde rwensi tiroyo rwabwatukirwe nonyenkuru asabobisa bobotuki bobosalie DCI nonde tayo obekiru byara kobwatikana nobosali obwo. We'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that has occurred here. Kubatekana nayo hagati ya ba MCA kurwase county ya Kisii niko basokirie na gukwanira goro yokogeche kukwabo kubatekana no gukwama kubotuki ase batebiri buna ekyo nekyo rakariye kebe na mono igoro yobulendi ase county ya Kisii otwachira rero na ba MCA ba minto gukwanira mangana insecurity eribosongo December ya eta chitariki 2
inche n'aba MCA bande chigali chito nchiatwa basigari bagachari bagakora documentation mpaka lero gabona togokwana mundu toyonya kubwatu ng'ang'watete chigali chiri twarikeire mu waziri wa usalama twarikeire mu PS twarikeire mu monene bwa basigari batia kororekananga ondete iyo le interested kubwatia kesi aba MCA baiga igati abo omo MCA we wodi ya basi boitangare omosike Thomas Obare omo MCA we wodi ya Gesusu omosike Anthony Kerago Nkundi amono omo MCA we wodi ya Nyatieko imeye bonge ya Kitutu cha South County ya Kisii omosike Amos Omweri gobono baburire abo bisa babanyimbo gotinyo bolendi ligokeania ebikore bingabune bi omora yonde bwensi nabwato bosibole bwokobera satete koba whether buna twatwale matiango ito nya tutaite ko support matiango na ko support na bande bali bataite ko nga mba support matiango mbabwa tinto bwa tishida na barobo bono ntebe nga eitelibuya ande bono ngusali tora maskani to bate kusikurwe myaka ya elite ntwanya gutwara siasa yigisegi siasa tali segi siasa no kubeka manganao abantu bagotegerere nyamba ugwanja bagutigenya bagwanja bayenda na barobo igonje tete goteba iga ntubuna barayi ntubwate jukumu yoko make sure nga siasa tugwaka ni nsafi abantu baito ntobasa kubeka abantu baito nga tujaye gutumika abantu baito buna punching bag batese gesongo ndabara itika tosikane masikane taratoka wetira ase binte bigenderete n'ikisege kikigendete gukorwa onde bwensi nabwato busibole uboko boli bwo MC na birobe bibinde byonsi because oborayobo nyasaye korwa ntuli kubitirira monto gose ntuli goteba nga matiangita ko banga taso monto ako chora kobera tigaberoro Nkuru batirigeta seni kya gatembe kurega se county ya Kisii leterane nguru kwa Daniel Untiri Mwancho murigerera nabo igomotegerera abana ba MCA bari batatu bono banyarite kose kigali cyabo cyanyarite kotaguro kose gusari gwa magoro ase ebunge ye county assembly ya Kisii korende nekera bagosabuna oboeneti buranyara gokorekana nabo ibonekera bakobore buna obusibore mburaroro ime ye county iga oyo kurigikiro kyobo MCA abo lisokoro mapema onye ko hore abisi osike gasi oyonde kiro monte birengere bya ebiri usanga ne bingencho ase chiabisi lakini noroje matirita unande iga tinko ende isiko ga aria so pagete gariri yao mbwa tembo chora maguru unole iga tokobwata ga maiga sembegete yane obwato ye butora maguru gake iteri buya inegente kebe nandike koroki yani koroki tabiembe kabisa ase gusi yaito mbia mono sana kulinde kugenda ase omoti mukomoke mwancho burigire nawe gomotigere yo Getembe FM toende ase omoti mukomoke tucha kwirana asense meli ye gazeti kwaroro zarigo kwenda kwa kaijimu agende tukwirana asense meli ye gazeti to chigosanga twensi anabo igo tunyara gukumanya ntarari agendete ase gazeti cheri tuko olia rero kolende enda utubwatia chinse mo chiri che mitandao ito yekerero timetisogoro ngyote to kwana ngentongere nero gwesa gusenchira gete ekwende mutandao yane website tindaba bona eturante binga kiba bange website yane nigere www.onkorogokibaja.co.ke mapema mwarigereria nabo igo motegerere to busaguska kiagera ngwira na tore asense meri ye gazeti korenda ase Getembe FM ligo orenyorere ama ya NCM ya bono mambi elio tunyare kwirana nabo igo kogendera kusanga noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties
engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashiriguririo gutugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 ine nuganeti konyora gisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January yugendrete nigo bakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody tango kwa Jackson omae igondo mwalimu Kabere ase school ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as a Nyaliwadi Masaba constituency, ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekorama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tule kubaijuleria kusips ejie kuba funding kurwa se serikali pamoja na funding kurwa se High Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobworora na kutabukya kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaya baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira abakonye isikali nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete agirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity.
Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Karibu Burabu Technical Training Institute iskuru jobo bundi yijese michekerero na magendero wakwili ya chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT, Computer Programming, Cyber Security, Buiko, Digital Animation and Media, asinsemo ya Building and Civil Engineering Department mbabuate Plumbing, Building Technology, asinsemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate Electrical Engineering, Power Option, Electronics, Boygo Telecommunication, asinsemo ya Institutional Management Department Nkurubari, Fashion Design and Clothing Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, asinsemo ya Health Science Department mbabuate Health Records, IT na Community Health, asinsemo ya Business Studies mbabuate Human Resource, Business Management na Supply Chain. Inje Samarieta Dr. Were Momanyi, the principal Burabu Technical Training Institute. Burabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Burabu Technical Institute igeko some abana nande koru chikosi chinyinge. Chikosi echi igachire chia magoko kose chitokoroka chiko abane skill egere gochimotu banyare gwekorera banyare konyora no negasi bagokoresa obwangu muibori onde bwensi ototegererete tobase gotiga omwana ng'abere isiko ng'oko bachibesa nchiyo ese institution yaito gose skuru yaito okoreta omwana oyo tomoapuraere tomobeke ase serikali aeguchibesa chie government scholarship gose capitation aeguchibesa korwa ase serikali ese ensemo tokoruka help aeguchibesa chia CDF igo omwana oyo ekera eruchibesa ichionsi igemineti ng'a igagosoma bosa tobaise gotiga omwana oisiko ekiagera ng'a tobwatie besa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyora amasomo achigwekonya nande achikobakonya.
intake January 2026 niko egenrete ilikirero bwenyo ribaga Burabu Technical Training Institute niko bagutuka asubare kisi ikonge angeno muchoke brego asamange bakiresimi inuti isano ibere inuti isano ibere inye isano nemo ibere eyemo isano ibere isano nemo inye inuti isano ibere isano ibere inye isato ibere inuti isano boigo inuti isano ibere isano isato inye ibere isano nemo kusoma talire ase website www.burabu.tti.ac.ke Burabu Technical Training Institute, technical skills for development. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine Chikerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunse era sorgongoroiga Asamalia tankuruko Alpato Maliba mwalimu manne Ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwareto mwana atware skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika.
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo tugukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimiruli ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chime yakaje Christmas amonogo chingira kumwako muya iduwego kinemiruli yetu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kiamamogusie. Ine nuganeti konyora jisemi chingi ya Chekerero Liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January yuagenderete nigobakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody tango kwa Jackson Omae igondo mwalimu Kabere ase skuru ya Tirimba Technical Vocational College ose deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as a Nyaliwari Masaba constituency, ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi tubate chinjira mbalimbali tukubakonya ekwarama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tule kubaijuleria kusips ejie kuba funding kuruase serikali pamoja na funding kuruase Higher Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora kikosi cyabo asogorora na kutabukya kwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaya baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskill ekira bakonye isikalia mwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba Liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology.
Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cy'obosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo baokora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga ase enyagitari ya ito nigo togokora scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so munu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka maguru inse twarigerere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga marwa mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire borito korokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigereri tole nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiritokoroka Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyalibali Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire bageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali nko bakonyera abana gwetera chinjira hawa entanga ni area constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bolemeru banyara gwaka na part of your fees area kabere elipungo era abana baito chiron ekogerene government institution nko gubale first priority baye guchiron bagosomera area gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwene takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma artsan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito baliga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tak wanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory, and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus.
top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering, ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering. Ase ensema ya Computing and Informatics, ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration. Ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering, ngwegeli bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering. Ase ensema ya Cosmetology, ngwegeli bale Hairdressing, we go mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism, ngwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Wigo mbabwate course ya Driving kocha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Asa Marieta Ngorogu James Barare Nyakundi, a principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 was form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cy'umwana nkwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye skuru urendagera na gwakanese nyomba komenya egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekagwe bursary in full inta abana baito January ni tekinega ndereta abana bali bakose school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase school yiga kosi obakirisi migutras chilamba cyabo 0743480999 kosi 0782490068. All right, so Dr. Kabisa Mwanjumuri Anse ensemo yende ya kabiri yetu ya gatambe bana mwambia schoolboy good morning madam. Oh sorry nayo. Good morning sir. Manyete nabayigu kindegalime actually na minyoga tasigete nabayigu no guchanda matilde mambi.
Igotra dia kubu mukarakari. Sorry, umai to Bokara chako shout ingia ungwane nje umezitina kwana. Lakini twale ngenaye mama. Twale ngenaye kai. Bona ndogo cha good morning madam. Obuja kwa itabiri. No twale ngenaye. Lakini who is a madam? Among us. Who is a madam? Madam lede gote no yere. Sa naye no munu na kamate na nyora na kodire kinakuru kile madam. Sorry. Taiva ngana matido bobo kirwe. Yes. Sana. Asante. Mwachumulili karibu sana. Good morning. Ekurunga etuwani ya gatembesa mwani ya kabira bono mambia. Na inchi kwa mwanabuli roba Jofro Sarigo karatusa katogende tamo. Anda kerinde neba nalingira barabuo. Bono togendere asetuwani ya gatembesa mwani ya kabira ya magazeti. Na lero asi gazeti kwa liya ninga togendere kuchinyora asi nchira yobo imekimwa kichali kirwe. Gazeti nili ya Taifa Leo bono mambia. Ya Taifa Leo na ile gaiga nkaruchi gali mkano mwanene oko yugwa abuli tokima. Ukwana vyama vya mulo viongezeka yakora chichama cha kalego mentaga Kenya korosi wa kurende kulingana bamanyi bagakarota ngandake chinde jigo chikorosi wa sukuragira niliragira tu amagana yonse ndo yarigira chibe chime kato chikuligira magazeti ya sobe gazeti ya The Daily Nation ndo chigali sikukima ekoroke chibicha au akima nchiwate chibicha chiaba governor Beach County au asiaba governor bona bawatenga 68 billion cash crisis Kribos counties Chago takaro shiringi jigotani chibiro ni emerogetane no mana isano isato ni uchiare mairichi county baya governor ngo kwana baramangana au ntujugubaliga linki bawo kwanira igorogo tanyora chibesa sichi county chiabo na yanda mangi kigma arasichi gazeti chinde unelia The Standard ayonsi nkoletwale ndoche kwana wetangura questioned omo nogalibwe bunge Moses wetangura mabuli manena sale sana ayonsi tonyora sama gazeti karibu Jofro Sarigo katokoso ya masema sama gazeti Morali Matilda Koroka kiamto ipo baiwa sense weyiga yechi gazeti ya The Standard wetangula questioned una Morali Nsariga ko tebia inigo amaboli amangi agendete ko rokiwa iguru yogo kokwae mubunge omukuru Lugari umusikesa Cyrus Jirongo gazeti ni ya The Standard nabo igo igazeti ya The Daily Nation yo kwanra chibesa ichochi gendrete koleta obole mara obole Karema ase chi serikali chi county ase gazeti ya The Standard nigo ekora buna wetangula question ko bwa mono hikire kumurikira buna nigo anyarete koroka nabo koroka bosio bwe kigambiro na boigo kare busubu kigambiro niganyarete kolika statement ko bwatikana na kiria manyete guru yogosira kwae omoske Cyrus Jirongo nabo igo igatia maboli ali atigarita taranyara kuiranirwa ngari amo korengana ni gazeti ya The Standard Liborio ubuna how did Cyrus Jirongo find himself in Naivasha ngakiatogete Naivasha ikiagera gotukobo nigo arorekanete nande gotoka asi umuchiori o Nairobi chitaka chinke okanyorekana kwa ore gosekera guchikubwatene ni waso mubasuka noiga nigo challenge chitaka chinke sana korwa anyartiko gotukororekana nandi ime umuchio Nairobi nabo igo ngoboli balenga andake ninki kiairete omo sike Jirongo areko rundi gari yaye erebueka na sekita wate driver goseniki kiagerete egatoka nganerura ase will gosenero kwendie gari napo igo mbarabi baringe ase gari yanyareto gutuma igari yo mweshimiwa Jirongo egari basiri ya climax yamanyekanete una climax ase omo rundi yanyareto kwana gosanyarete gusanga na ebitasene bya mangana maya Koteuna ne egari ya enero yanyarete kubwatira ni wasomo basukano ikorende bantu bande mbarenga segari yume ine gati ya maboli ali agendrete gotigara na boigo andake bunekero bakurigereria chingo matiri omoske Jirongo anyarete gutigirwa nchiri ko bwata gose nchiri ko genda ya master mo nechi enchira egari ri anyarete gusaleka gusekera mu basoka no beire enchira nero monta kumia okurigereria gari kwa manyanga nsembo gete ya mubwaterania yono kugoro nsembo ya mu miza korende nigekorokana ngachingo mabwate nigo chiarenge tofauti na kolengana bune gari ri yarorekanete ya saligete naboigo nigo bakuburinga nonyechi airbag chegari ringa kichita korete mirimo ritukerio ikiagara ngote machire ko kanya ogotigerwa chingoma kero monta bwaterane wasomo basukana aboigo oino mugano ire ribaga ase page ya kane ase gazeti ya The Standard egotabona wetangula na bande embronge bere na batano na batatu nigo banyare kolika chi statement kubwatikana na kelifa manyite ikoro yogosira kwa Cyrus Jirongo na ase page yo ya kane gukwanirire
abarai baria banga banene gose abagaka na boigo ababwatani be family ya Odinga gose nonye family ya Jaramogi Oginga Odinga nigo bagendete gusaba okobwaterana na boigo kuigwana ase chinkwana na boigo gisiasa aigati ya omoseneta Oburu Odinga na boigo na omosubati gose nyaruka ya Raila Odinga Winnie abo barorekane nga andake chinkwana chabo nigo chigendete korokia chitofauti gose okubagikana igati ye family eyo page ya kane gazeti ni ya The Standard. Okay. Nchepno mugaka James Onkorogo yani schoolboy. Niko mbwate gazeti yane ya taifa lero kwa razangu ra duniani. Ngoko andu munyakieni nande komnyokane mite tripaka dondosa hapa na pale. Oroche kikapu nigelikire vyama vya muro vyaongezeka. Muro ni mzuri. Mapema. Muro ni vyema. Sarigo vyama vya mulo vyaongezeka. Kile gazeti hiyo ya Dodoni ya Taifa Leo bwana mwambia gazeti kumurekera wabicha yaye omoliki bw'ebyama iga Kenya John Cox Lulinoko iganera omunyakirugo gusumuliki bw'ebyama iga Kenya registrar parties kero kuligiria gwetania ibyama 30 bigisiasa nigo bya rofibwe gutakira umwaka gose asebwango mono anemo asokolenga asikirenga gisiasa cy'umwaka 2027 kero kuligiria gutakira umutinyo iga ibyama bitatu nigo bikagera kikoigorwa nandi guseko likigwa ase ebinda 25 already bya December 2025 kirukuli nakikirengeka nene igiyo kugendera comment karakwe byama aiga Kenya igarukuligiria abachakiwe byama biga unabona omutinye gose byama bitatu omutinyo liyoeta omutinyo guchakira omutinyo December ikalera iga byama bya na Prosperity Alliance bati pala ibyambe bigara cyakira taki okora ikema abajanyini Opportunity Party FOP abachakire kire byama na bigi byagendera ko kulikiwa aya Kenya gazeti ni batu mugano kibe cyakabere gazeti ni projects because they incur penalties from the banks when they cannot service their loans iga mugabana uno igo makweni agotebanga igo abalia baro
asibono chikaunti ya Maine mugavana to have January outstanding arotabanga nigoba chakiri wakana chibese chiri cha December guchesi county awe county ya Nairobi na rintanga ya chakiri kwa gutulofa ni chini chikubwa ni gazeti ya Taifa Leo. Nigobono ebintu biri byatumekete gwakachikura chiri cyambere nigobono byagachirwe bivabiri ikigambero kegenderete kuligilia manganayo ye kesi yosekina kibwatani chikwabere bachori bwayelewa mdende gangenene yo kuchukuligia ekiro kyo governor se county ya Nairobi unyore ngaba gazeti ya The Standard igukwandira roboti kurasi chinsemo chiri cha mukuru ukwa Njenga iyo toka me ye bunge ya Embakasi gose chinsemo cha Embakasi me ye county ya Nairobi asibono chigari kosibira kita byachete na boigo chaka gutagora chinyumba cyo bomenyo nabo igononye byosike byabantu abyo kubwatikana na bali bagutagora bakote obuna no guchika kurwa ase serikali na kurinde asengane yo nigo yaletete libirira litindi kirapamenye bechinseme cyo banyarete kokana buna tibanyarete kumanyigwa tibatebetigwe mapema gose tibachiye kwariganirwa buna chinseme cyo nchiche gutagora bone ngana yarete tukumusana negati ya banyanyimbo nabo igo abamenye bechinsemo cha amukuru kwa Njenga ikikerete nga wikomonto yomo wakwa Alisa sinabo igo kumusana nuko koirete getambe korende mugabana we county ya Nairobi Akubolinga, why all these police officers? You will think there is a terrorist activity here. These are Kenyans, innocent people. These are innocent people. Mugavana we county ya Nairobi akubolinga andake ninki kiagereta banyanyimbo baichorita se chinsemecho abo bachete ko twara gose bachete ko retesigi nabamenye betsinsemecho gatabanga mbabwati ba mamocho kolinde abanyanyimbo nigo barorekanire bakari gutumeka chinguru wetania ekerengo Wancho murigere na boiga kurasi county ya Narok aba MCA nigo bagenderete kurigereria kiombe kiriga Public Service Board anomono omutenere bwe kiombe kyo kubwatekana nengana kose inchira ya chakire korokana buna hobokurumi bwabere bokone kiwa kwitira ase County Public Service Board inse yoboteneneri bwa oyore omunyakire bwo kose
Oyuro Moriki na boigo the Chief Executive Officer Sylvia Kenga na gutigana na yukurasi county iri ya Uasin Gishu mwanjo murigiriri ngana nande ya yarakoreta ribirira ritindi kurwa gusinsi yemyaka ebere bono nigo ba abamenyi becinsemejo barenge gwetania mieyamo banyarete kubwatuka obosaiti bwabo igoro yogosira gweti besa gusa bokong'ainwa igoro yokong'ainwa ne serikali ye county eyo yarenge nse yobotenene bwaye oyorenge omugavana chinga kecho Omoske Jackson Omandago ekero bono hanyarete kubwatuka omoroberi bwokoenekia buna nachie gokonya abamenyi gati yabamenyi anomono abasae kurasi county ya Uasin Gishu bagende komenta amasomo asenseri ya Finland na boigo Canada engana yanyarete koreta ribirera ritindi kiro yatugite buna nigo abaure tuchibesa chiarenge goika ekerengo 1.1 billion echo chiabegitwa saving ya KCB igati omwaka 2021 na boigo 2022 korende nigo bono iki nekyo kegenderete ekero bono igati yabo bagendete kwemurungania buna nigo barigetie kwiranirwa enebeyo onyore buna oyorenge omugavana Omoske Jackson Mandago ase amatukayo nigo arenge omugavana korende boniga nere ore omoseneta we county eri ya Uasin Gishu ikina kegenderete ase ekegambero nabo igo ekinekyo kegenderete ase ekegambero kia omochie onakuro mwancho murigirire nabo igo asinse bo yechisemi nigo ebitabu byogosoma gose textbooks echigenderete kubura anomono echo chitaranyara kuba printed yani ebitabu byogosoma biri aborukiwa basoire grade ge 10 babonete guchaka gutumika tibiranyara koika ase chiskuru engana egenderete koirera okonyorwa okosogotebana kwa masomo nasese moyende aborukiwa bange nigo bakare guchange chi pathway gose bakare guchange emirimo eri bagoche gusomera kiro basoire grade ge 10 na bande bagenderete kungangana kuchenjia chiskuru chiri barigeti koira aborukiwa wabo nabange bakwamete ase chinka kubwatikana noburemerwa engana egenda tukoleta omuchano monne asomorobirio CBE aborukiwa botangani abo abange basoire egrade gose abo bagosoa egrade kigikomi ngano nya bachagete gosoe wiki yaeta wikira boniga masomo taranyara guchaka na ekire serikali yanyarete ko eneke buna bamentera amatuko wikira rituko lya lero asogoswa grade ge 10 nigo bado yarorekane buna aburukiwa bange tibaraswa chiskuru nabo igo murobere bwa masomo turachaka Kerokero na gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya Taifa Leo. Gazeti ya The Daily Nation hiyo chichia kabiri bona mambia nikibwatu mugano mwancho muri asigu kwanira Supreme Court tax lawyer Ahmed Nasila Brai backs down akoranga ekembero kelia goseki na kelia kimubwate ntimo wakili omunachibi na wiki gambero sina council Ahmed Nasila Brai nigobono gikromo elio yemaiga yabana chibi na ukwanira omunachi ebina wiki gambero kenene Paul Muite nomunachibi na omwabo nigobono obate birenga ikinekyo kwende gutukutudwale maiga yoko gendera korokamanya chinguru chiali Good News International Church ya lenge sose muri yashakaho nigobono
kiense yenense pako saba matondo okwelita okwengata uywerera lichiko lyo murandi ogo. Okay. Amagana ali kino chube chekane Mutangani ina mangana bono abagavana bomuntu kutwara omusama ibajugo sawa kwa chube sicho ekole ngulye epeti aya kalenga na borokyo bachiro bya chika mchindechi ndo choma county ya Kisii na Nyamiranga kia borokyo bachiri skuru usembalinga balenka gali unyirenga aborokyo bakota matemo ukiraboni ga borokyo bachirbo emerango 5 emerango 3 na ubuka epechi ya kalenga ba epechi ganga ya yumura ibwense nabokora amangana yu Aisekeli bagotebanga nokogenda mamincha nokukwana isem Moke uyokurunga Oburu Odinga na manganali kila gazeti ya Taifa Leo Imambi ya Bono. Yanda mangina mangana kurushizi chama iko Trump ibu ya misuko katika muura wake wa pili na andokoranga omura ibu nsili Amerika bado nigagende koleta amangana au asige pindi kia ya kabere kia kuchikoteba guseanda ke na chikochorwa gusea yunsila mangana alikira gazeti ya Taifa Leo kulini kunya kura gazeti Gabon Mambia nokogenda bwangu paka sepicho mweli kigima ya Taifa Leo kukwadira sebiti mkufunzi wa Senegal Bapaya adabu ya kava inamzubiri tukwanira omokocha bwekarabu kiligesen etimu ya Senegal Habib Tia agoteba niko bona kuchikonyereke surigetindi kubwatikana ne embwa yayo setabye yu aralekanya aoroke chinga kichia ege minano gie ege kombe kili ege AFCON
ayankubatikana na chingaki omorevery aete Morocco Benald egento getamo gatasiga daga chiricho moelio na igo mokocho iga agati yaborokyo agasokia bagosoli ba ekura sigeti egento bono alishirika litenko yo lia cave lia tebirunga inimbwa etalingia asobono ligo chikomwa egesuro egetende na mangana likira se chikosoli nanda mange kigima igoro chigaki nonkura yakoleraga wasa magazeti Taifa Leo na The Daily Nation. Ase gazeti ya The Standard mwanjo murigiri ngana yoko ni wa wechi shares cha Safaricom gusi company ya Safaricom gucha since eri ya South Africa nigo kugende tukole taribirira litindi kirabono omoske ndindi nyoro anyale tukoroka busio obwe kamati eri yokurigiri amangana yechibesa na boigo amangana planning ase bunge tukorego na boigo kiragende tukwambereria enganeyu na gotabuna nigo aba Kenya gusi company ya Safaricom irachi gusiria chibesa chinyinge wetrase omuro video nganonye bagochikonyora gusiba ko barachikorosie profit nigira be yechibesa chinke korende chinga kichecho nigo atebire buna nigo egati yabo bwatani bali banyarete ko bwatanirwa ase okobeka gusasa okara edile yo gusoko igwana uko nigo nga bataitabeti gusinga mbabeketi nonye okochika ogwe serikali gusinga serikali tinyarete authorize omoroberio yo nati echinga kicho nigo abakenya mbanyarire kuborie kwa gusanga ebirengere byabo igoro yo konwa which shares cha Safaricom ucha asense yo naboigo ense ya South Africa naboigo se page ya gatano na kabiri gukwanira mangana yobo kurumi ubu bwabere naboigo kungaino ubungainere bwabere bukonekiwa ase kiombe igya prisons kose Kenya prisons kubwa mono kiombe gya Kenya prisons service buna omoteneneri kose igati yabarai ase kiombe kiga nigo babere bakubwata maki ekiro bakungaina abantu abakenya buna mbabaye emerimo ekirobono kibese cyasire chiri gati ya chiribu emia ya mona 34 oika chimilioni 3 echobono cyabere kigwakanwa kuna maki elinde abantu banyare kwenyorera emerimo engana bono yanyare kubika ikiombe gya Kenya prisons ase Kongo ekero kya murekero kirima igoro yengane yo moncho murigerere na bwo motigerere asensemo yende nigo ndoche aiga kitambukiro ngikegambere kenene gutanga ose enchira serikali yanyare gukanywa gutatumeka ebigambiro bitari ebya serikali ose bigo serikali gotiga ekigambiro kya high court kyagenda kurigia private lawyers gusaba wakili korwa chinsemo chinde nigobono kigenda tokoleta obukomu kigima ekiro nande nganonye ingane yukere busi obwekigambiro kenene nigo yarorekanete nande serikali bono yanyare gukombwa abo wakili ase chibesa chire 5 trillion ase okugamba ebinda bya serikali engana egenderete koleta libire kima muganore ase page ya 10 igazeti ne ya The Standard naboigo mwancho murigira naboigo mutegeria sengencho yebiro nigo nda murikiro roboti engane raiga ekerengere kiraiga gotobona male gender based violence if men cannot stand up for themselves no one will ase abasacha abarorekane kwengerwa anemono ase ngana baunereriwa tibabwati ase bakogenda bachiko report ngabaga kabange niko bagendete gucandika bagendete ko baguliwa bagendete ko unereriwa nonye nase chinga mpali bagwitwa mpali bachandirike birengererio lakini ondetayo uko batenenera gusondetayo uko bayigerera ikyo bono kikale kureta gosigikale kuyora amabori amange igoro yengana yokorwania amangana gender based violence Nkorogo gakolete gazeti yaye enchirendenga abasacha nkunererwa barashinka bande bayitwa bande bali nwe ndagira bande bali nwa obwene bwa basinyumba kulende mbali kubeka mangana teneni na babeka aneto barakonyu nengane igokwanerwa kolento generally yege kakirobosyo na chiga kichinde asobo imene ntwa abasanga tukunererwa mapema straight yes okay page 3 Taifa Leo litukoria Jesus ontulere na tatabuki ontulere na tatabuki ndoche mechando ya chiro ontulere na tatabuki wi okay litukoria lero chitaliki ndoche gege chire matirita nirenga chiarenge bano liti egazeti yawe irenge bwate chitaliki ne telikiriga okay sorry chitaliki meronge bere na yemo okay there is no problem kono ntate ko baira mpaka se Faith Aurelia Faith Aurelia nerero tubwata akunga Faith Aurelia
Aurelia. Okay. Aurelia. Okay, te wichapa wherever. Okay. Iga nige gotebekana nga Faith Aurelia yo kiabere Aurelia. Niga bwate emiaka 22 yoka. Ere nigo nanchite ko taratara se mitandao sana mitandao. Kwenye kucheza se mitandao mapema Facebook, WhatsApp, wichapa wherever. Okay. Na ndipo no giga Faith yo iga nanchite go taratara. Shapima kwa razangu. Yani nanchite go taratara le napoko mwali baka o taratara le ndipo no mwanchona bako taratara kwa razake ra duniani. Okay, kuru abo nanchite kurire movie. We. Alright. Bono nyogo achite kurire movie incherete yura akole gutatika kugorere kubeka TV mwago obeke Getembe Television Network nebwata chimufu gabo chintindi. Okay. Leo ni siku ya Jumatano, Januari tarehe 21, mwaka ni 2026, taifa lero pechi kianda mapema. Okay, dondosa hapa na pale. Bona ogaiga gongo Jesus Christ. Bona tokonda Depi Uingereza. Depi Uingereza agigaiga umufanye biasa yani mo kolie meremo njato getenga na koleta mo kolie meremo we skuru na koleta magoso ebikora bitali bya butambe akorete abana 15 abagima igonekero egotebekana nga tachieti kobwatwa lakini na korete imocho lyogokorera abana 15 ebikora bitali bya butambe omuntu nabonete kubwatu mama ke muntu. Okay. Abu tuanyora kurwase tezane. Okay, makuru onkoire mpaka sakuruku umoja Nairobi gigaiga musupa furuga birthday ya Puru akidai ana mimba yake. Mungu anabona baka akarose tiga bwe birthday ya buya bageni na bare tega buya bageni bakonya gushangiria happy birthday to you. Bona posi ekaba boss yani minete uko bata boss. Bona musubati agacho yo mobwika iga kabata boss. Horu kieke mogotera. Por digo sigo tera tuar. No me atende musigo. Oh my God. Oroche lero la liera ko iburwa no mongine ne musubati abwate. Nero mayiro guru bangire sabali go chakamiri ochire pakoro osaliri e parte ya omogako yonga nale musigo. Abuni go nanyora mangana yo kurwa se Penison Mateka kurwa sakoruku umoja Nairobi. Okay, korusi gigabun kwere paka London Uingereza papa. London Uingereza. Nesi afichua shambulio bona gaiga tikango somere Kiswahili yae. Nesi afichua shambulio la kingono la mahapusu. Okay, kurwa butu wakole kuchigabu abuna ngokole gazeti yani ataifa lero kwa razangu ra duniani mo kanchemis onkorogo yoron kolie gazeti yani akoro kumashirika kurwabu na kole gazeti yani ataifa lero kwa razangu. Haleluya. Shukran kabisa na rumo mchubuli ando sore kigma na yulirase radio ya Getembe FM 2.7 na tukura kule magazeti asenseme yo kulinde kwenye kusangana intuge kekerebusyo nensemali ya never na Schoolboy ngule tale never baadaye toswa singambo ya Getembe ase studio tunachukulia mangana au yige siasa tobino bogadiga sembeo yemo asema tobisuka kuro sembeo ene tuani ya Getembe. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasai tata no muya
mapema ikiagero to ikirichise chiga chiabo na mambi mapema igege ntunta tengo tebi mwancho mo tegereri no mwancho mo ligereri ntegerera buyo bwata mangana nkoko tebia alia kugwansira na ruru abwata alia tali kugwansira kanayo wachana nayo kwani iko nini okay bono iga ntatemboli iga tali asoba abantu baminto abasubati rende tali naranga nini ngonya ukwanda butambe paeteroti basubati inuni nuokora mutate gusaliense ikiagera okonyolengana kwanyolengana sinini kwa makro kwachire ko yeburukani guchiali wachire gotebiuri watebiriuri libaga obwenete kurangerie sore nimesapima obwente kurangeria abaiga bare ko yekwana moyekwaneramo igerengane yekoreki ere bona kwa imokire na iguru twere na bwateteni anyarebe eteni nkomoretere utwera taitiri ne bati okay no yuroko moita nyarebe bona abantu bamanya kuro aboko eresa bamakuro bagenda so inyarebe bamakuro bamu chabiti gose bamuita bosa na monto itabwa tebirengera libinde byonsi gabo kaki abasubati tigana ne menu nero yabasaliri basubati naba yako menu yabasaliri kaki menu okay abasubati okonyora ande simo ikaranste osene biasara mwalenge ngo samba mole bituma gali uyongo sambara no yongo sambara ngana te yo moko gambaga igengi ya kobua kunya kugambe mechi yaho manyokonyora okugamba omugako okomini kwamba omugako kabisa serious na babu narabe arafu ayebono ominete kabisa gotengo maito omugako ne nchi yani cha ndigete ndagera yuka tali konga bagotegere to maite okay ngomaite no nestiba ntobuati okay radio ntobuati tv ntobuati bono musacha ombuate ngakiakale okay omusacha agakara ali akorigia anyore none chiombe anyore chagore chiombe kabisa iga boli chiombe mauru iga boli aretenka arafu ayebono wachakire gototebigore TV chiko toka nyumba agigabu na chiko tangasira abantu nga mugakatabwate bamanya okorali uchi bakorali uchi bono isiko gabu no soka bakumaete ngaye bono eperepere barakuganya osokire kurwali omukungu le sokire kurwali okay yugoja bono toikarasi toigungakia gototebigore ya mwae bagotegerera bata kwamuri esengencho ngaki bakumaete neli uchi kakia bakungu tabatali abakungu amangana yemenu genda mutikane nare karamanya igo mukungu abwa asorusiri manyo urusiri asangao ukaretu asangao ayo uruete tayasi porogaja okay no problem unochete tikagoicha kuchako gamba onyore gwasali omuchio bande urenge buya siwa pemberezi mama ke mutoma warasi wasorori abasubati lende menu nali murachi kubwenera nyoto ko lende menu kororese musubati pakororese nyoto ko lende omonu pakororese na abatebiri abasubati lende menu yaino igere muchikoba lakini onye mukolenda timokoba never